Halo rekan mahasiswa semuanya, jumpa lagi di tutorial online mata kuliah analisa data demografi sesi 7. Semoga saudara selalu dalam keadaan sehat. Pada sesi ini kita akan membahas mengenai kebijakan kependudukan lanjutan sesi ke-6. Setelah mengikuti materi sesi ke-7 ini, mahasiswa diharapkan mampu menjelaskan data kuantitatif, kualitatif, dan sumber data beserta metode pengumpulannya. Sumber belajar utama bagi mata kuliah ini adalah buku materi pokok S4 pada bab 5 atau analisis data demografi yang dapat saudara akses melalui ruang baca virtual pada perpustakaan digital melalui akun yang saudara miliki. Saya harap mahasiswa dapat mempelajari, menyimak, dan mengaplikasikan materi pembelajaran secara baik dan benar dengan niat yang tulus. Salam sukses untuk kita semua dan selamat